président kita. I ni kito maxa yara. A xa ga ke ɲa kita maxa, a xa babu wasene ti ke ɲa, a xa kota ɲaana, a xa ga baka, a xa ga soro payini, a ga du koyini soro ŋa, xa mi ŋorin do tubabu lemme ɲa ga to. Putain, c'est incroyable. Eh, Bakary, musique lay. I ga na yara xaten toro, i na ro avion noxo, a na ra yi, a di ne jamu dan. Yaxare ga do kebe batte ŋa, kebe ke a gere diga de. I na Ankara mundi na ɲa sere. Na ɲille, an siga xoren kinna ŋa, i ga tuga na siga kebe. An ken xallen piti fo su nan gommen bagata, nan gommen bagata, nan gommen bagata. Bakary ga na ɲi yere, nta cera, nta cera. Ken ŋa, yaxare ke a tanga kata Omar Umbeni ga jaman palle. Taxare ko tang tong ti a sefe kato beni ga yere. Tonta kamma na fofo su dabari o do ku wore mu beni ga jaman palle. Nan kindi ta Western Union. Xalisin xayande, fexe ntere de, awa maron kondiyande, te ntere, a ro kunda bugu tukundu. Ti ke ga kebe mula, xa ɲaŋani xille, xa ni tirindi. Xa ni manne noxo ŋa no. Manne na xa kamma. Manne bone na xa kamma xa ga. Xa ra kono da o mule na tu, xa ga bire na moxo kebe. Ayi woni, xa maxa sima, xa gi xilli, xa gi xilli ga na xa xirinda dun, xa xirinda dun killun ŋa gini wori ta. I ga nta wutu. Xa maxa jalagi, i tampiya. E na seren xirta kota su, kiya, ke nterande, ke fexe ntere, yille nterande, te nterande. Ken ga na sere be kama, an tampina. A ga na an xirinde ŋore, a ga na an xirinde ŋore, walla, an ta wutu. A tampi. Ti kumba xabe ga no, i na tonko soronda. Xa maxa ri fara fi fatan binira. Xa ga du koyini. Xa ga biren mo xa wutu. Kondi soron. Xa na duɲa kakani, xa jamanu noxo. Xa na yille. Na ken ŋucce su ɲa, farta kambiyen ŋa. To wuɲani. A ɲa farta kambiyen ŋa. O ku ɲi no ŋa, o ɲi grec ni, turc ni, sandwich ni ɲa i ga na, a dinka ya ni. Awa, n ga na noxon baga, n ga na jimmi na ɲa. Xalisi gabente. Xa n ga na ro, an ga na ro restaurant noxo ŋa, n ga na ro restaurant noxo ŋa, a ga famu na. To, yaxare yogo giri Lyon na linke kuɲi, a to n xadi, Évry. Nke ma farti, nti comme, non, ma, sere, ke yaxare, ari gol, ari da ke golle xoore ɲaana buru. Ko restaurant noxon ke ta. Bani su yi xalle mutu ta ŋa o ri taw. Est-ce que mutu wa kota ŋa ngire wujun tam do filo a tuka? Machine ɲa na wujun tam do ro yigande abada. Ha? Awa, Turquie ni, mais, bon, andi ke wori, ça fait, a ga kebe kono, a ga kebe kono, o na maxa ri yere, o ga fo ɲaana, a ga soro natandini, i ga toki simana, nanta an pasu yere. Nanta an pasu yere, o na kingara. O na tonko. O na tonko yi. An pasu o ga duɲana, banda ni ŋa na ɲi, na duɲa toxon xadi, Sambay, na ni nda an gore ŋa. Nanu ŋa Bakari ni kunkun goru ŋa. Xa, a ken Bakari, a ken piti Samba. Ken ko yaxare ke, a gare digan be ni ko kundu. A ti, i na xawana kuwa. A ko ŋen xanda fo bonondi ɲa. Berni ke ga bire moxon be. I ga kebe kuna da i bire ke moxo ya. I ke ɲi golle ŋa soro ɲa yi tukana. Xaso. Xaso golle ɲa fe. Bindani ya, bindan, bulu bondana ya. A da ɲa jamanu sikki. A hati, i ga sefene, kudo, kubeni gi terenkena gitu. I na tu nanti ke di xalen kita xote ɲa. Ma kita newe. Ti xana ŋase, xa digamu beni kono, o ni ɲaana kamo, o ni ɲaana kamo, o ni ɲaana kamo. Wunen ti maxa, wunen ti maxa, wunen ti maxa. O ga ku jamanu ben noxo. Wunen piya ni yere. Golle be ga ke jamane noxo ay yemena. Sankanco ni ɲaano maxa yere. Goudron kilu ɲaano maxa yere. Golle ɲokuni ngabo ɲaano, o ni fo dabarini ba. Mais o ganti fo dabari jaxa, jaxa, jaxa golle nga be ɲaani yere. Mais an ga na taxu an batte ŋa nanti ti koy ma ke ɲa ga na ri na du kinan ken. Na du kinan ken, na duɲa. Xoy duna, i ga ti duna, duɲa. Sefe, o yokken na dutu, na li du kinan ken ŋa. Kuda an ken na du nafatey. O ma ken wori fina koy. A tan jabariniya. Tan jabariniya. Surtout ku beni ga, o beni ga yere. Golle ni yere a dinanta nokuncu. Ken kuma xalisi nan xawa nan kite yere a dinanta nokuncu. A misale. Soronte korosindini. Ken bire ɲi soro ŋu tuwera, i ga i nene ne, i me kuru ya ndaga Faransi. Ndaga golɲano. I haji ɲi golɲaŋana. I haji ɲi kittunŋa, i ga golɲaŋa. O soron kade famu ken bire. Soxe ke ŋaxatinŋa, Alla nta fere su ɲaana, sere ga baka, a ŋure ra ga tele. Wala ka xoro. I na ti, yogoni nan taxu yere, i ku nan coxe. Yogoni nan daga jaman palle, kudo i na me timmandi. A ɲi kundo. Tubabu jamanen keta a golɲa, a di jamanen ŋa de golɲa. A hakilen taxu. A hajun taxu golɲa ŋa na yi. Fo bugu dege. Tubabu hakuɲa hasida hun kiɲe degere yi. Ken soro bene ga tin tubabu bita hasidi. Tubabu hasida hun kiɲe degere yi. I da hadamarenme, i da faraxu na masi labaten. Masi ɲani golle gabe dabari. I da hadamarenme ɲa faraxu na bugu, na bugu golle. Kengo golle kiten xoten ni noɲa dina tere. Golle ni yere a ganti yemene. Ken ɲa ni maremu ku beni ga tele kara geji. Kallen toxinte yande. Kallen mamante yande. Kallen xote yande. O ku ganne tunanta xun kanna kallen ɲa. Xan tampiye ɲa noxonŋa. Xari ken tampiye faso. Xari kallen faso ken tampiye. A, o ma non bamu. O ku sima. Xa kanna ke tampiye be yere. Tampiye ke be xa ga kanne yere. Xa ga na ken gajaŋen dabari. Xa ga n cigi na haqqe be xa daga n xawa jamane ke no. Wala i ga na ken haqqe kina hay. Sere wa du toxo Faransi, Vladimir Poutine de quoi. O ga na ku gaja, o ga na ku gaja. I ga n xawa na golle be dabari, i ga na ken golle dabari. Vladimir Poutine ti, fon kullura wa fergono kata fon binira. Vladimir Poutine, o walla. Xa Vladimir Poutine de ko, o da a seben in kiɲanda xay. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanjane. Ba Madikama Sanjane mpay. Sanjane. Madikama Musundo Ncanjane mpay. A ga da xeeri xenoy. An xannen capa. Mareme, an xannen capa. Tuwambalaxu komon kacce na kuti bakkan xannen ŋa. Soninkereme, an xannen capa. An ke Dambi Sire na maxa sanku. O bari coni ko di xamugano benu taxuntonga duna tatuku naxate o kuɲinunga katta xaso kofunantonga yigo kafu yaxare lemine kafu xirse. Digamara kapalema Demba Fenda Traoré, woyndira kapalema kengani Bakary Silla wakata kane. Ture Kunda Nawari. Sada o ga ro no masalange noxo na kuyinde wara katta o xaramoxo kengani Ancuman Sise a ga sere mullu. Wa kuyini, kuyini dere, wa Bugu Sumare kuyini. Na o remu Bugu Gumbe Kebe, a ga France, a di kagume kengani Siya Kanji Jabira o kuyini. Na Siya Dabo Dukure kengani Haruna Kebe kagumenga wa xa kuyini a do Haruna Kebe yimme. Na o kapalema kengani Hamme Drame a ga Nantes. Wa xa kuɲini no xone kengani Mamedi Traoré. Wo kuɲini. A xa ga France xa Banjugolan keɲani. Simogana, Semballa Jagolla Jabra. Wa a xa kuɲini. A ga France. Na kuɲi ti a ga siga kebe Soninkara danga nonga. Berni a do golli, a do gollu gabe deberni internet nga. Wa ken tigana berni. A ga fini beni yanqandini internet nga nafa ŋa yi. Ken do ku beni ga sewrani yanqandini a noxon ŋa. Nafa gante yi. I nta nafa kita. I nta papaxa kita yi. Na du toro ta. Na du hayba. Berni du haybe ŋa yi. O do me kafu internet da xa ga kudo golɲa ɲokkiyani a jeɲani nafa ŋa yi. O ga baka me xala sa bane noxo wala xa sannini bane noxo ŋa. bagandini. Ganta har gillo batte ɲimme. O ga baka me xala. Goliɲa ɲukki jo, goliɲa ɲukki sir, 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 sir ɲimmani internet. Xa a famuwa de. A famuwa de fumbe gani de. An ga ma famu fumbe gani. An ni ɲana xo mare munga ɲana moxo me. Na wurondo kiyen cuɲa fotondenga berni da xanne wondi ma i da Android ninkini. Kungani xirindadu kurumbo kubeni gi maxa. A ra wa sawra ŋuttu. A ra wa sefe xanne ŋuttu. A ra wa safande ŋuttu. Kunde ken newoye su woriya kudo na finin talla newondi maxa, na haqilun tallan xenxendi. Berni kebe ga da Android ndabari ken turinde yani. Berni a kende kita sangeɲa. A deri ti do sangeɲa. Xara tirindi a gari kebe kitay. Xara tirindi kebe ga da Android dinga a gara bangandi. A gara kebe kitay, a gara nafa be kitay. An nafa yanki nga da bono be kitay, gilla nga da kita. Allo? Ko caman kaɲi folde tundo. Orange nan tan naxate nga na wuto sigira bane. A na xoro bakkan jamane noxo, a na rigi jamane ciginda. Xada défense wori, défense wori ku sankanco gilu beni ga France. Hasu xalisi mbugera. Allo? Wala Areva. I su xalisi mbugera. Kene di gana wori i gana ka wori haga wunu nan ti miskina ni ɲana xay. I so na xaya. Berni in xawana xakariya. Xay so na xaya. Berni Allah ɲaga, i Allah ɲaga, ila Allah ɲaga ɲa lage. Na gankayun kita, angi kamma, angan cago ɲani kamma, i ganta baka xala. Et puis, i sewonto. I sewonte nga noxo. Ay, il faut kita. Wona sar de fo kita koy. Ke jaman xore. Kama. I ga tini kebe da ŋa Afrique. Na ke jamane mu man kita i ga sago ɲani. 1 milliard 200 millions d'habitants. I ga sangana ti, i sago ɲani. Sere sunte wundini nanti ŋa ke xota bakka du kamma lenki. Ŋa ke tora bakka du kamma lenki, an ti sere su kita a ga ken kono. I gana wundi ke kiye xeni maxa kammo. Ke kiye ya xeni maxa kammo. An ba ke di. On ɲana kammo. Na ɲana kammo. A su sugeni ke. A su sugeni ke. A na ɲi i yana wandini mbumbun pakka. Yani brand. Be kana tandanga lenki nanti ɲiɲu beni ga duna noxonŋa sorongi soxono a gara wa soxene. I ga kata soxo ɲiɲu, soxo ɲiɲu hakke be ga duna noxo ke. Kamallancada sugayi, kamallancada sugayi, 55 ani fata minira. Duna mumancu kafumanto, ɲiɲe, soxoye ngan xawaɲana ɲiɲu beni kam. An gana kamalla sutu, 55 ni ma fata minira noxo. Ande ke morde, xari karago, kamalla karagandi, kamalla karagandi, i ma, i nta golle de bari. Sere be ga wundi na ngari nta wa ngati ni ɲana kamo. Ko xali ni nde malle. Ko xa ni ndemana, ko xa ni ntampiyentu. Ko xa ni torantu. Ko xa ni miskina xuntu. Sere be ga wundina ga ke ɲa tingu. Mawari. I ga i na Alla kamma ta, i ga ɲagana. I na ɲagana ta, i na ɲagana ta. Ano, kamma la su ga yi, duna ɲiɲu be ni, soxo ɲiɲu, soxo ɲiɲu, 55 kamma la, a su ni fata minarano. Ku ɲa na Alla ɲagana ta ni dem. Ku ɲa na Alla ɲagana ti ta ni dem. Mais digamu yogo ne, il faut ko ni, woni ko me daga. Wona digamu yogo ne ko me daga. Andi ko ɲiɲe bira kebe ga birandi. Fumbe ga hadamaren birandi ne, hadamaru nga birene ti kebe. Hadamaren bane fe. Dabani, sokku, ɲiɲu, ɲoxo, jinu, fanko, i su ga birendi kebe. Kamma la su ga 55 ni fata mbinira noxo. Ken fata mbinira soro ɲangundini soro bane. I ga Alla ɲagana. Tani ku. A ga ma ke ɲa ku be ni dan. Kunna xosiri katti, kunna xosiri ya a ta xuntenɲi. Koran kamma. A ya ke gante ke be na wuti da. I da ra ina digi jamanu cikindi te. Ndeysaan. Mais kundo anta, kundo ana ma, kundo ane, woni kundo an. Fo tenante woni kundo anta. A ga na limu sere be da woni kundo. A ga ma limu sere be da bagay, bogu. Du bagani. Ma tanga Bilal du kanga, namori du ku, no, bogu. Tan ta dungene key. Warini sefen kini yaxare yogo yi. Ndeysaan, yaxare ɲan. Wo matuma wolo fo yaxare ɲan ma serere yaxare ɲan ma bunte. I ma jammu ke, i ma telengondi siri. Ti Fatu Jom. Safanda na ɲani. Ana gappu ɲa safana. Xa ken cafandana, ay mega a ga jonga moxon be sino 12. Tiɲi bulubonda xuɲa, Gambi. Banjul. Tiɲi Banjula, i ga goleŋa, i ga goleŋa soro da. I giri Banjul, i ri Dakar, ken golɲa kiti bane. Après, a na ga daga Strasbourg. Xa yaxare yani, a do ke Aminata Dramane Traoré, i sumbana. A do fonkulun ga na taxu, fonkulle mbure ni ti koyi, sere be ga butu. An ga noxu duyi, an ga ndemula tubabu nan naxan. An ga koyini nanti tubabu nte faso fe, tubabu nte faso fata mbine to, i ni kunciran damba muri so i ni kunga. Tubabu nti valeur ɲani. A valeur ni ngeni kubeni, a ga du koyi, a ga du koyi nti valeur ni beni. An ga na kun valeur ni tu biranbe yani. An do tubabu ngera wa taxun xa ga masala. A ga ndarno. Tubabu ngena ko na du toxo i valeur ni beni, gigi mun kata ti valeur ni bende. A ken xa tele ɲofu kun valeur ni a noxo na koyi nan taxa kun pita har bane. Har bane fita. A na ya mika. A ya tubabu ŋori ga yaxaren payini mi ga to xira kungarna. Birna sebe i kunga du katta ti kebe, i gigi mun katta ti kebe. Ani du katta ti xalle ɲa, benne a xalle ɲa ni i xallen kamma. A ga kebe ko, ani tuwawunu ku xallen kamma. I soxunte kay. Tuwawun xalle ni bluff ɲa. Mais fatambine be gi yimme tu. An ga ɲimme tu. Mati ku bene ga serandina, ku bene ga serandini. Nde ko o masala ŋa no yogo danga yere. Taxani tubabu ɲa serana. E xa ma su sera de. A ɲigandin xolle ŋa, a ɲigandin xolle ŋa, na ɲigandin xollen payi. A na tubabun pa ga taxun tabulun kamma, yigandin xolle be ga kara, a ta sa ke be ga wure. Ke be ga ɲigandin xollen noxo, hakke be ga ɲigandin xollen noxo ŋa. A na ta sa lemme be ga ken ta, a ken ka njonga, a na fay. Xanto bana. Geli no ɲana xanto bana. Kene katta maga xiti. An gene katta manga fice. An na noxo ɲa faka manga da burta na fica. A ken fonni ni ya yigana. Xante bana. Xari sera ke ŋa ke. Xa ga tina xadi do a sera. Nan pate laga na Qur'an di ken mane, a ŋa tu tan to Qur'an, a ga da wara so a tala mon daga na. A ŋa tu ken pen, ken gare. Nangi yan dari, sasu gare. Beranga na ɲa ko ŋa bakay. Na intu kafu an kallunga. Angi bakay. Xa gi serna ku be, xa gi serna ku kebe ga da yi ɲa. Kebe ga di wara hakkane. Xa di sera ku. Xanti ke ɲa dubari. Xanti ke ɲa dubari. Kene bara ko Bamako do ko yaxati, i da kili bure ɲa, i da xa tangane kata kili bure ɲa. Kili bure ni mani, wala joppa kebe, internet yi, fofo sunti, inta pote sunti na photo ni, an ga photo ndam, c'est pas an ɲimme ga na photo ni ŋara ni tuna nanti keni ganxaye, anti photo. An ɲimme wutu. Ganta ganxayen poto wuti moxo, a do kebe a fotu, inti bana. I na ganxaye ɲankandini a noxo ɲa, ganxayu ɲani inti fotu. O ku gana ko woto o ga kebe ko. Ti a toxon kadi. Farnagana, na farun nagani sino maneme. An ga nta fare xande muku. An ga jungu gobe ken ken tunde. Xakku fo, ke da xakku, ke da xa sagataya. A ga giri kubeni kitten xa. Kubeni ge simmana debere. A ga ni i kiyeŋe i ga debere. I ga tu mannen cigi o i ga ken debere. A dan ken be ga rege kille ŋa, an ga da ɲa an xalle. Xamban. Xante bana, an ke na noxo ɲa kundu tante tu fumbe. Xa maxa dura ga nanta xa yaxo ŋuɲa, xa yaxo ma ŋuɲ. Ken palle, ordinateur ŋa na kina xay, xay fo ɲana ordinateur ŋa ga fitina na batteran poto ni ɲankana no. Amarti ke. Wala na film bane fay. Wala xa na ballon katte bane fay. Sila ga na ɲa ke ɲa, c'est pas la peine. An ga na tu ken noxo ŋa nanti, ken ordinateur xantel dalla na maxa bono. Parce que ke be de bara ma turi. A da haqqe wa wutu. A da haqqe wa wutu, a ga na kiɲe ke ŋa. An ga na koti koti moxo santa an ta golle de bari. A ma turi o. Ken xalisi murina. An ken ta tu. An ga ŋuɲi cuɲana ordinateur xobeye ŋa na film bane fay. Kutunga simmene, i golɲanga, i finin paraxunu, kubeni fo ganti maxa i jamanu noxonga, i wori na wutan tani ŋure, i wori gana a yilla yilla, na yilla yilla, na la a, na li tambo bure, in caxan kamma, an na tambon tuxa, an na tonon tuxa. An ti gillan baten xa. Kota su jote. Kota su ni ɲana kam. Ken ŋa tebe an ken ŋa. Ken ŋa te a fo buren na a ɲi manke ɲimme a. Ken ɲan tallan bonontan ken. Bernara girgiren ken. I daga taxundi fanka ŋa. Soronga golliɲaŋa da. A ken daŋa i komo ɲani. Kun xa ga na paga xala nanti ke ya no komo lagana. O na nene, o maxa tonŋu kona da. O no nuxun kan donŋo ni sorogo. Xoya gi nuxun kan den sorogo no moxo. Xado Alla. Ke xaranŋe be su o ga dabari, ke li gillan tukunni. Ma ɲintin kulle. Ken xaranŋe ga na gem. N ga de sige, siga be kita. Sigire ke be kita. Jamanen noxo. A na ɲa nuxun kanden gollen banen, nan goni da nuxun kanden bana batten. An ke daga mana xara. An daga mana xara. Nan xara na li, nanti, n baga gollen kati nuxun kanden bane. O ma xari jate laga nanti, ku be ni ga di lempudin tuga, i ga da an xaranŋundi, an ga da xaranŋen deberi, ku be ni ga da lempudin tuga, ku soxano do nabur marano, i ga xenne miskina ni ŋa, i ga fo fanka ŋa xenne miskina ni ŋa na fo lagi, ku do i na jamane nterendi tey. An ke ŋa ke siga xore, xore be an te lempo i me tugana, an te lempo tugana. I ku ɲa na lempo tugana, i ga an tugana xaso. Sefankin dan kallengi mundi. I na an xaranŋundi na ɲa sere. Na ɲille an siga xoren kinnaŋa. I ga an tugana siga ke be yi. An ken xallen piti fo su nan gommen bagata, nan gommen bagata, nan an gommen bagata. Sefankin xara kudo na lan noxon bana faka. Sefe jamanen di, jamanen tampanken na kudanken na noxon baga. Sefe jamanen ni gankaye ɲa, jamanen lemu ni gankaye ɲa nti fotu, birambe, i ga ra n ken ŋutu, na a ɲa sere, na place n kinaŋa, na ɲilla an tugana, an ken ke, ken taxa fo sun taxa an ken maxa na, a yillandi kate ken jamane remuŋa, a ga fita an ken na noxo ɲa fagata. Mais xara go jamanu noxo xana fa seli ke ya ga fe, seli ke ya ga fe. Ke xaranŋe xori, a kiɲe ke. Mais faye xaranŋen tey. A na soron tumandi dubani seren taxa, seren ta gore bagandi nan xaranŋundi. Siri fana fa, faye ya gana, an ga tele école ŋa. Ande kan école wori i ga xara, fano ya xaranŋundi. I do tumandi ke ŋa. I di jamane lemun tumandi ke ŋa. Mais xa toran gabo. O kata tampini kam wona kudo xana ɲa sere, xana ɲa, o gana xa ɲa soronŋa, o na yille sigire xa ŋunkinna xay, xana yille tangana katoy, xa go fayini. Sere xara ke ɲa xara. Mais xa, mais i no, mais i na n cefe soro nanga. Ku digan xoro be na ga kono séminaire ndo battaran digama, xa, xare ke a labandi soro nanga. Se o daga wutu a, kudo xana lo faya. Mais fayi l'école. Xara ga fano tini sere ga, i ga te l'école. Selanken xaraŋen cuga a ɲemene fayiye ɲa, mais a jopoti ke ŋa dubani. A na soron tumandi. Gana laga i na bone xena ga ɲeme, i na gama ɲaxon kara, i na an kari. C'est tout. Ma xa fara xabila ni yare. Ke karawati londini ke kitere ŋa, i ta duru ŋa terene. Wuro ŋa. Ma ke ɲa. Mais xa moxo soron toro. Ke jamane remun tampi. Xa simi do jamane lemun ŋa. I ni sega luɲa tugana. Xa komo fe. A ga na ro ga sega lun tugana, i ni sega le ke tugana kudo golle ɲana ɲeŋi jamane noxo. Jamane ŋa golliɲaŋano ŋutu. I wo tugene normalement. I ti golliɲa. Ke ŋunen mat. Il faut que kun jamana xare mu na tirindini. Mais qu'est-ce que vous êtes en train de foutre ici? Xa manen na fana xay. O ko ana xa tugana. O ga xa tugana do ke bay o yaxende. Ma yogoni xalisi nxan na ɲa sababu yi. Bandi ni ya xolo jamane yime no. I ni jonte gandi kata jamane. Xalisi nxan ɲen bane bane. Sabuda. Yogoni i simana, i gana naburen kita moxo su, keni miskina, sefe miskina, miskina xungana, soro nta différence lono miskina, miskina mpetigi serebe foganta maxa, non. Miskina serebe foganta an haqilenga ma xoro. A ɲaxe nga ɲimme bana. A ɲaxe nga ɲimme nafa bana, ken ni miskina. Ken to foyi matu. Ante faka. Ken ni ku ga ke moxo ndambe be ke. An ga tuge. Soronga boɲan jamane ke no i ganti tuge. I da ŋutu a kudo an xa na ɲa sababu yi, an ga ra wa a melle mu ŋutu i xa ga na gonya. Ti an ga de yiri be ti tangollen. I xa na golle kita. Xa jiga xurungu anta. Tugarini nga kinna nga ɲime débrouiller ne fon karam. Andi golle na. Ti furi. Batente wo wori ni noxu su yi. Aya guntanga. Anta hora xunu na wara. Birran kori. A wara. Ken ko warini, o warini Fatin Jom yande, Jom, i Jom ya saba. Ngaro ne. Faut interroger. Non, mais franchement, pourquoi vouloir acheter une BMW quand vous n'avez pas le prix d'une charrette ? Donc il faut juste que chaque être humain soit honnête avec lui-même. Pourquoi vouloir faire un baptême à 5 millions, un mariage à 20 millions, quand on n'a pas assez d'argent pour ça ? Donc le m'as-tu vu, ngistal. Donc Kocc Barma déjà condamné le ngistal. Pourquoi continuer avec la protection des apparences comme ça, où les gens sont prêts à sacrifier leur vie pour être bien vus dans la société ? Qu'est-ce qui est plus important ? Vivre en paix avec soi-même ou être apprécié par des gens qui ignorent votre détresse intime ? Vous savez ? Mais vous savez, le sutura là, c'est le nid de l'hypocrisie aussi. Le fameux sutura fait que quelqu'un devient truand, prend l'argent des gens et puis sauve les apparences. Et on va dire, ah, ni mu baaxe, dafa tabe, ni mu baaxe, dafa tabe. Et puis un jour, il va en prison parce que détournement de fonds. Et les mêmes qui disaient, ni mu baaxe, dafa tabe, ya doomu diw ba de moom dafa dem kaso. Mais lu ko yóbbu kaso mooy la mu leen daan jox. La solidarité africaine, elle est belle, elle est magnifique. Mais quand elle est dévoyée, elle détruit les gens. Et je voulais aussi parler d'ici de la relation des immigrés, puisque vous m'avez dit, j'ai écrit là-dessus. Oui, trois livres là-dessus. Mais vous savez, beaucoup d'immigrés en Europe souffrent. Parce qu'on se demande parfois si la famille les aime vraiment. C'est que du matériel, matériel, matériel. Les gens appellent uniquement pour demander des Western Union. Je voulais lancer un appel à toute l'Afrique. Oui, il faut appeler parfois les immigrés juste pour leur demander comment ils vont. Voilà. Êtes-vous en bonne santé ? Comment ça va ? Est-ce que le moral, ça va ? Juste ces questions-là. Mais à un moment donné, les gens là, ils ont peur quand ils voient 00221. Donc vous croyez qu'ils travaillent, ils décrochent pas, c'est qu'ils veulent plus décrocher, ils en ont marre. Il faut le dire à notre société. Moi je le dis, hein, ça me coûte rien, c'est la vérité. Donc j'ai vu quand j'avais pas un centime, ma maison était vide. Donc maintenant quand on travaille, les gens ils viennent. Donc on a besoin des gens quand ça va, mais on a aussi besoin d'eux quand ça ne va pas. Alors que quand vous êtes en Europe, les gens pensent que comme vous habitez un pays riche, vous êtes riche. Mais non. C'est pas parce qu'on est à Sandaga que tout ce qui est à Sandaga vous appartient. Et il faut que nos parents immigrés aussi aient le courage de dire la vérité ici. Donc c'est pas la peine de s'endetter pour venir ici en vacances, faire le show et puis rentrer manger des patates pour tout l'hiver, quoi. Non, mais il faut être honnête des deux côtés. Oui, ce sont les mêmes thématiques, ce sont les mêmes questions qui me mobilisent, mais c'est aussi mon propre pays. Donc ce que je dis, si d'autres me soutiennent, j'aimerais aussi que ce soit entendu par mes frères et sœurs d'ici. J'aimerais bien que les lycéens, par exemple, au Sénégal, puissent se dire : oh, si elle a étudié jusqu'à ce niveau-là, moi aussi je peux le faire ou je peux faire plus. Parce que l'époque s'améliore. Donc je voudrais qu'on lutte contre la désespérance. Il faut arrêter de dire que tout va mal. Parfois, souvent ici, les gens, ils disent : je ne peux pas continuer les études parce que j'ai pas les moyens. Hey, ça, c'est du n'importe quoi. Franchement, même en Europe, même en Amérique, il y a des étudiants, ils travaillent chez McDonald's pour payer leurs études. Donc je n'ai pas les moyens, ce n'est pas une raison d'arrêter les études. Et je pense que je suis très bien placée pour le dire. J'ai gagné mon premier salaire, j'avais 12 ans et demi, c'était à Banjul. Mbindane. Voilà, et je l'ai fait à Dakar, je l'ai fait ici, je l'ai fait à Strasbourg. Il faut que les gens déplacent la fierté. Voilà, la fierté, ce n'est pas avoir les mains propres et réclamer de quoi vivre aux autres. La fierté, c'est transpirer pour faire fleurir sa propre vie. Et au Sénégal, on a parfois des fiertés mal placées. Donc, je suis désolée de dire ça, ils vont peut-être m'insulter, mais je suis sénégalaise aussi et je peux le dire. Le travail rend les gens plus propres et plus dignes. Donc, il faut qu'on travaille. On dit le sous-développement, sous-développement, mais l'Europe là, tout le monde veut aller en Europe. Après la guerre, c'était un tas de pierres. Il y a même des gens, ils avaient tellement faim qu'ils mangeaient des rats. Et aujourd'hui, quand on les regarde, ces pays-là, on a envie d'y aller. C'est parce qu'il y a des gens qui ont eu la fierté de dire : je vais changer mon quartier, je vais changer mon village, je vais changer ma région, je vais changer mon pays. Le respect de l'heure, le respect de la qualité du travail, pas du bricolage, du sérieux. Et les bonnes personnes à la bonne place. L'Afrique a besoin de ça. Et c'est pareil dans tous les pays africains. Il faut une révolution des mentalités. La bonne personne à la bonne place et le travail sera fait. Et s'il n'est pas fait, on le dégage, on met quelqu'un d'autre, sans état d'âme. Mais ici, quand on veut dégager quelqu'un, vous avez toute une tribu entière pour dire non. Donc, à un moment donné, ku jaar ci yoon, ñu teg la ci yoon, ku jaarul ci yoon, ñu teg la ci sa place. C'est comme ça que le monde se développe. Et tant que l'Afrique ne fera pas la même chose, elle restera stagnante. Xaramugu, yaxare ɲani, ku yaxaru meni gana digamunu, a wa sere fote bakame. Berni a ga sefene kundu. A haqilen nte nanti yugo ani karanga i ga koyne nanti ken yaxare ɲa wala ga i digan kurumbu ko beni ga kono, projet, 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 projet. Ante digamu ke a xaraya a ga fotu. A xaraya a ga fotu. Ke hajunte yugoyi. A golliɲa ti tuwaxu ɲa. A ga sefo beni ko tonŋu ɲani. Ti o ga sutura, sutura, sutura. Na me suturi, na du suturi. An ga golle ŋa na daga mbumbum baga golliɲankan naburen. Na du sirondi. Musa ndara na fo kine, Bilal ndara na fo kine. Hawa ganari, Mariama ganari. An ga du sirondi. Na wutu na kini. I wati nan daga an cire ɲana kat fulane sire. A gabe gabe ɲana. Ndama muku yimme nanti yogo ɲi Bamako. A lemine yaxare na Dakar ya. A yaraxaten baka Dakar ya, avion, avion. Na laɲi Bamako. Xari, xari, xari kanko Musa ma ke dogore. E ke yogoni ko xalisin kam. Anti tugari nke ngembane kam. A lemine yaxare, mata yaxende, a lemine yaxare. Ina, i gana yaraxaten coro, ina ro avion noxo, a na ra ɲi Bamako. A di me njangu na me ɲi. Ke yaxare ga do kebe batenga, kebe ga, ke a gari digamu be ke ko. Kebere, kem ŋa biyo gana irini, me njangu ɲantelle, yaraxate ke gabe ŋutu, yaraxate ke wutu, ina tunci. Ina daga me ɲi gerenga keta, ina yige ni noxon paga, jamane naburen kamma ndesa. Wala kat fulane kinke no place sire ɲana maxa. Parce que ay fayini. Finale kati fulana, sire kati fulana, defa tabe, defa tabe, defa tabe. A sire yani. Ma kota yogo i na ra xarulle, i na ra wara kaso. I ga na xarulle kota mi, i ga na wara kaso ŋa, i na ta awa, kati fulane ke lemmen ku ŋa, i da wutu ko, i da daga kaso ŋa de. A ɲeme. Ku wen su ga ni dire ndam batte an taxi. Ti ke sutura, ke sutura bureni. Na du sutura ti wandi xalle. An kebe ga nan xalle ke nan tugadi. An ga soron sorogono ti kebe an pofe. I wadan batte wotu nan tan pofe o. Xayti tongu ke konanda. Tongu ke ni konanda ga biramba bone ga nan xoro ko tamba ni ni fale koya. Xari ga ma konanda, a ɲi me famu. Ti ke surtout ke sutura ndo bono. Ti ke sutura no bone, o bone ɲi men kiya. Na du suturi, wala na me suturi, fon kamma, tongu gante. E mannen cigi, kebe wune ganta na nga ɲimelo na wure, pourquoi? Kuro soro na ŋuri bane ta. Mais hora ko kebe, hora ko kebe ga an paten no. Hora ko kebe ga an pate ke no, kita hajunte ke. Berna ngana ɲimelo fo, liko kote ŋure, a ngana kora girna an de gine. Ana ɲa, ana haybana ɲa, a ɲa guna. Na ken ŋara do hora ko kebe yimme ga an pate ŋa an korome, an pate, an pate ndan korome naxa. An ga sutura noxo. Ante haybe. Ken ɲa linŋa dinanta an ga kebe ga haybana, ante le mali ken ɲa. Na fo ɲa an kalefe. Na fo ɲa Alla nta a wure. Na fo ɲa ante lagarni. Berni ande place kita. Mais ke kama masimme nanti, i gere place be kita soroɲa, a bugu soroɲa toranga. A bugu soroɲa tampi, ante tu. Xa kuɲa ku sirandambu to xaron ku place. Kulli mbanne sira xay. Ante tu. Ante tu yimme gere place kita moxo be. Berna di kita kawo kawe wa. Are ko digame noxonga. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Serre sudo kebe gan xawa. Mais Alla do ti ke ɲa wo. C'est sûr, keni malaika, keni modi ɲa, keni garanke ɲa, keni fe ɲa, sakke ɲa, keni kiya, keni kiya, keni kiya. A suna kacce ke raga. Bisuni xallen dabari. Sefanke li taw kacce naxanen keta. Ande besu xalle laga na ɲagan xalle. Nafan baka kutuga kammo. Birambe anke nga taxu naxane nga na ndexa su kamma. Kutu, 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 kutu. Nafan baka kunga kammo. Ken ɲa na xa ga na ɲi kitabun exploiter na xadi exploiter na kosoro na famu. Kacce Alla kacce laga na ma kuti. Non, Allahu akbar, Allahu akbar, bane fe koy. Kiya. Ke wa kifini. Kacce ɲani an taxu naxane nga. Anda kutu. Donc, kuran taxa ndo karo pili naxa, kuran taxa ndo sersu naxa. Donc, ande kuran kuta suyi. Énergie be ga ɲi karo kusa su kuti. A kuti an ken bange, a kuti noge, a kuti te. Beni kacce bane ya, anda kutu. Na ɲa siko. Ke wa doke, an ke nga naxane, kitere nga do. Anda kuran kutu. Nafan baka non kambo. Xara xa tampiye nga, xara xa tampiye nga, xara rexe muru. Xama xa muru no kusu. Xara muru xay mini bangi. Xa kun kata famunu kammo, xa kun kata dungini kammo. Seren na li, a ga ra sigerexe be kita, Ken tigire xe, i tugadi be ga yi, a tuyinte ɲani. Ken ga dakabana ngollu ndabarini. Xoyi kebe o gara ko na a lemine ɲaxare, a ɲemene lemine ɲaxare nga fara, a lemine ɲaxare nga Dakari. Ken na yara xaten curo ndaga, na ro avion noxo nga, na la, na tunci, na riti, na rita, an ken na Bamako. An ken mana golle. Har babura may men kera. Mais an kata ken dabarini. Mais ndi babura ma an xala. Parce que soro tanani soncolindano ɲani jamane ke noxo, jamane lemunga Alla raga na limanan kaxu, ni xa tugadini ŋa ni sabatindi kudo i na concolindi jamanen da. Mene kun xa ganti golleni bari. Ken xa ɲana kan moxo, sere ga kundu, a ga golliɲaŋa jamanen noxo ŋa, a ga golliɲaŋa jamanen noxo ŋa, a ga kafi ngollu ndabarini, kafi ngollu bene, xanta a giri mana yimme tu. Ti woro na xa yin kola no nanti xalisi faraxunda yillanda na, ani ko xalisi pa, yillandi. Ani kan xalisi yillandi. Ani kan xalisi yillandi. Seli sefa ɲagara xadara, xana ro kaso noxo, beni sefa nga dabari noxo ma tuinte ɲani. Hakke be gan kawana dabari, a tuinte ɲani. A gan kawana daga, a gan kawana daga jamane be a tuinte ɲani. Ken ga ta yille de kam. Gare ɲani. Ni gare ɲani. E lotori, mane lotori. Jamane ɲimme lotori gana ɲi. Jamane ɲimme a lotori gana ɲi. Jamane lemu ɲa lotori ni. Jamane lemu ɲa xalisi lono lotori ŋa. Sere be gana wali wuti ken ŋa. Hari dina ni ngana a bonondi moxo su. A ga ɲa moxo su, jamane ɲanda a ramuru, kudo ke ramure noxo ŋa na ɲa sababu yi na xalisin killun ŋuɲi, kite killun ŋuɲi, jamane ndanga kuto a ga yi, a gi yiriwe killun ŋa, a gi yiriwana moxo be, c'est tout. Xara gana ɲa i ki dina ɲime gada haramu, mais jamane ɲa foni. Xa kebe ga wutini a ga bakka jamane ɲa noxo. An bofe. Xare kiyosi ni, xare kiyosi kunu fa ga soro kurono kiyosi kini benno. Xare wulle. Xare wulle. A anteroni ke noxo. Xare wulle. Ku kiyo, i ga tini da kantini. Xare wulle, antero. Amma wori i ga taxun selay. Koni ni taxuni ka xale, soro be ni ga taxunu naburen kamma. I ga taxunu naburen cankan jon kamma. Ku ɲani jamane lemu lagana. I ga teliro kantini ni noxo. Xare wulle ga antero kantini be noxo. Ado tuwa di roxo. Ado tuwa di roxo. Ken xalisi su gana karne koy ke noxo ŋa, i na wutu i na kati jamane, ndeysaan. O kuna toxo, toxo, toxo. Tugadi buren kini ke yi. Anta a gana daga tambo ŋutu noxu be, a gana to bane ko ba a duguta, ka ɲeme. A sara no nati, nku i be bara de la. A be mun bara la, a be mun so. E ma ka kiosque ya, e ma e ke a sigilen be kiosque min. Hay wulu yere te siga ko. Min ɲa sigiye, o yi nafolo batigi de, milliardaire de do, multinational de do. A sigilen be nafolo de kan. Ka bara be ka fara, fara, fara ɲɔgɔn kan. Yugo nde ko koy. Obama de ko, to kuni business ɲa dabarni. Kuni business ɲa dabarni. An ga na ɲa gankaye, an xibare ɲa ni ke ŋa, c'est ton problème. Nke ga ma ko na suru wutu an na kini. Berni nke haju ɲani. Gina linga na ga su wutu na kini. Nke ga ma ko. I ni business ɲa dabarni. An kinga ma kentu. Nanti Obama na menjange ɲa. Hay, lengana karan kamma, an ga famu, ba a fay, a bone ni ke. A bone pay ke. Obama ni menjange ɲa. France Hollande ni menjange ɲa. O da ɲi école bane Sorbonne ŋa di. O da ɲi ke dabarni do. Voilà, c'est très bien. Mais yan uranium ken ke ŋutu yere, anti jamane. Wa telle énergie nucléaire ŋa i tela gara o Europe. I wa tela gara a gaga no uranium di maxa. An ken jamanu lemo kutu kutu ni bite noxo. An jamanu lemo ŋa kutu kutu ni tampe noxo, beni bandi su ga na giri, bandi su ga na giri, Allah warini, an na jamane la. Har a ga na ɲa bandi bane. Uranium xa na maxa. Fumbe ga soro jamanu ɲaxen baka seren ŋa. Bena ŋa na bombu ŋa na ya maxa ɲeme. Debe lemme ɲaana ŋa, debe xoore ɲaana ŋa, jaman xoore ɲaana, jaman lemme ɲaana ŋa, i ti yaxerona. Beni buna bure ɲaana maxa. Buna bure keno maxa yere. Ane ganxaye mugu de. Seba ke li goliɲa i jamane ndaŋa. Jamane njikke ŋa fumbe kamma kudo i na ɲirwe, an na ke ŋutu ti an me ɲange ɲani. A ken xari i jamane ya da. An da wori soro, o ga ta bana be, berni Musa, Bakar Dere ti, soron ta bana, je so, soma, a toxon xadi, Ture Kunda suge. Soron ta bana. Keri jamane ŋen tere ɲa muru, nafa ɲa muru, an ken ba. An ken fa, to an me ɲange ɲa berni xa ɲi Sorbonne. Sorbonne do jamane nafa ni kila. Awa i président kusun kundo. A su kundo. Inti kontana biranbe i do fonkullun président ni ŋa na i do me. Berni i wotu nanti, Mamudu Kanute, ke ŋa Madina. Ke lanta kita do président ŋa yilen do me. Demba Traoré fe. Ken ŋo Demba Traoré do Mamudu ko Kanute ni. Kun ŋa na, kun ŋo ni wori. I do président ɲa ga do me. I na kawiya. O kuma turi koy. Kunte kawana sere kundu kede. Kunte kawana sere. Kudo nan kawaŋa. Jamane nafaŋa noxumbe an gajaŋa nan daga ro ke ɲa bateŋa. Nari. Jamane nafaŋa ke. Mais an ga ma ken deberi ma har du tampi.